Әйҙәгеҙ, тәүге ҡунағыбыҙ менән танышайыҡ. Азамат Закиров, Эске Йылан ырыуынан. Һаумыһығыҙ! Һөнәре буйынса Азамат педагог. Нисә быуынығыҙҙы һеҙ беләһегеҙ булып сыға? Бына Азаматтың шәжәрәһе. 11 быуынды. 11 быуынды. Был беҙҙең шәжәрә. Мында 200-дән ашыу тоташтыра был шәжәрәне. Исмәғил ауылының нигеҙ һалыусылары береһе Йылан ырыуы башҡорто, Аусуаҡ Бикбау улының нәҫел шәжәрәһе. Беҙҙең ырыуыбыҙ йылан, ағасыбыҙ ҡайын, ҡошобоҙ ҡарға. Беренсе Бикбау, Аусуаҡ, Ғабделҡайым, Ғабделбасир, Мөхәммәт Зариф, Закир, Ризай. Һеҙҙең фамилия Закир, бит? Закиров беҙҙең фамилиябыҙ. Ризай был минең ҡарттайым, бөгөнгө көндә беҙҙең арабыҙҙа юҡ. Тупрағы еңел булһын. Ризай ҡарттайымдың 5 балаһы. Фәнил апа, өлкәне, Фәйим апа, әтейем минең Флюс, Илдар абзый, Рәшид апай. Фәнил апаның улы Раил. Ул тиклем һөйләмәйек, һәм һеҙ үҙегеҙ тураһында әйтегеҙ. Үҙебеҙ тураһында. Минең әтейем Флюс. Флюс минең әтейем. Аның улы мин Азамат. Һәм киләсәктә моғайын был киләсәктә Алла бирһә был шәжәрәне тутырып, тутырға. Алла бирһә. Был шәжәрә как наследство булып ҡала инде. Был һеҙҙең ғорурлығығыҙ, әйбит. Беҙҙең ғорурлығыбыҙ. Беҙҙең нәҫелдә оло кешеләр бик күп. Аларның береһе Фәнил апа.